Ecche somajje budine elong ami ei Gondasoror ekkan famous jaga Dombur, Dombur Lake-ot. Te ikkine ami ekkena maj dhorir, te dega jok ami maj per na no per. Hakkon pore toma idu aro ejongor degangor. Te Jambe, maj pai na no pai? Maj nei, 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 age dokke maj no pai ar. Mar dilung ene, ser pach huk dilung. Hobo, 10-15 gram obakke maj ecchonne. Oh. Te accha, sigun hi hi maj pa or ikkini? Majchun do ukkuno ei jo darkena maj, pudi maj, er pore hi hoide balla maj. Te tumi ibet maj dhora hoijon eccho? Ecche do bekkune total milinei ecche de satjon. Satjonottun ukkuno iyot ami apatoto agede ser pachjon ai. Oh, accha, accha, accha. Huttun ecchode jani bai tumi? Ami Gajbagan, Lokkipur, Dolajari tun ecchede ai. Tin ada milinei mile song somajje. Ei ekka iyan do fashion oi ni? Accha. Just ekkan enjoy guribatte ecchede ai. Oh, accha, accha. Accha, accha, accha. Mui to loge loge ejongor. Accha be, siyot ekka thak, tumi hi hi maj peyo ekka sang? Hi hi maj pela do jani tumi? Hi hi maj pela tumi? Ei sidu sala. Ado bala peyo. Accha. Samuk. Samugo pai sale, oh. Indi ekko dega jar. Te, attun ekka pijo gora ok, te hi par. Te be, tui hi gorot siyot? Silon ar samuk tulongotte. Oh. Silon o pai jale o? Accha. Te hoi jibele? Obode ei lungi. Oh, accha, accha. Ekka puri se lungi di. Pai na no pai, sangoli di. Oh, accha, accha, accha. Iben olode main soragan. Te indi degor. Iyen goda suge jeyegoi, ibeni goda deba elon ole. Te jigune jigune bidi bosor, tara tomattuno judi darai tadi oi idu bereballi, hamakkai mui description-ot mobile number dim, contact guri pariba. Se number-ot judi contact gurile magen, tomar judi jagani berebar mone hole jogajog gurile hoito mui loi bere parim, settoman ekkan iye dongor tomare. Te mari sang, mari sa, dega jok, ejon na no ejon. Ba, aro tui dol mari janot jal. Motamoti experience-o tangot, tangot to do bojan dol age. Ha. Accha. Dega jok, maj ejon na no ejon. Na ekko bor maj ejer jani. Se guri taner, dega jok. Oh, accha, accha. Ar maribo yo sebo guri do hoda nei, siyan oi pare. Te hali ade oi pare. Nei. Ecche, ecche, ecche. Ei, ekko oi hade poi jabo goi. Bamoj, bamoj. Bamoj ecche ekko. Bamoj, oh, bamoj, ibe. Bamoj. Bamoj. Bah. Bamoj. Bah, dekko, Gondasorar ei bor iyeganot. Hada macche do. Hada macche de, oh, accha. Thik age, ekko bamoj pelo. Bor beibo jalan marinei ekko bamoj pelo te. Tumi so iye. Te iyen olode Gondasorar ekkan, prai bekkunor ekkan ikkine porjoton kendro. Te tumi jeni degor seni olode bekkani goda suge jeyegoi pani. Ta agedi hintu ibeni boda botti elo. Te ikke suge jana olode ei babotte oyede ai. Judi toma idu ekkan hojoli tebode, judi berebar sode oi, Gondasorar ei jagani tomar judi sebar mone hoide oi, hamakkai guri eba. Iyenit dol dol jaga. Tumi eyo nije sei paribagi. Te Te kalini bini godagani no loi jei pare. Te ikkine suge jana ikkine noga gado. Ami ikke jotte agi, siyot o ikke noga gat bana oye. Inok. Ago tulonai mach ekka homi jeyonnoi, paniyan suganai. Tole ja puribo judi mach ebar ole mai. Siyan de ai. Hi gorotte be? Mach. Hi mach sigun? Hi mach? Sagol tugul ole nei, ei, tumi so. Silonnoi. Silonnoi piyej habana. Ei pottom degotte obode. Tumiyo iyan ye, por bajot gele magen. Ei technique-ani sei sei tumiyo iyan guri paribagoi. Silonnoi omoitto dar. Te piyej habode jothesto motamoti dar, dar age. Iye so. Iyen olode muris banana technique. Henge muris banan, henge piyej gom iye goron, ekka so. Iyen olode muris banana technique-an. Piyej, piyej, muris. Piyej do age ubot agon, iyen olode bana muris, muris ar lun. Ada age. Jul lagibo. Balokkani pije poribo, bap re bap, corona virus. Obo, obo, obo. Ami iyot ikko sal matton rani, dibe sal matte ami. Buccho? Ikko sal mach oi di olode 1.5 keji. Te 1.5 keji ojonor dibe sal mach ami iye pile pile boreye nun, moris, olod, nuchel moris ja jabotiyo lage sini dei. Iyot de te bekkani di jai. Te ei sulobot dei. Ikkunu aguno sulobot. Accha, accha. Ei jen sijile magen ikkunu, ha? Ei je iguno seherani ekkena so bekkunor. Henge lage ai, bana hi mattonani bana bana hei paribak nahi? Agur baccha agonne ai.